na ang isusunod ko dito. Okay? Top global na naman ang kalaban natin na Sun, mga idol. Mapapala. Grabe naman tong Sun na kalaban natin. Okay, sige. Boss. Ala to guys. Ala tong kalaban. Timi-timi. Ay, wala to boss. Domain expansion. Domain expansion. Never say never po mga boss. Domain expansion. Ano? Sun versus Tamus. Full build. Sun versus full build Tamus. Sino nga ba magwawagi? Walang takbuhan ha.